Vnvm vchvng rìé, shvngbe svng pà mvrà yarvtø̀ taq vrá gvray mòngkà kèní lvpat angni rì lv́ngshálv́m wa we kà goí dvdvmlv́m wàí, mòngkà tiqciq rølv́m wàí, Shvgùn Zàywà 90 tut 12 cì. Wervt nøngmaqí nà mv́rdv̀ngø zitnøt rálnøt lúnlv́m dvpvt nøngmaq bat angni rì svng lv́ngshálv́m shèngøtshà. Vnvm vchvng rìé, Shvgùn Zàywà vrūshú pè nø ang vdè lvpat angni rì gvray shóngwv́mshì dø cúnshìlv́m rvt shèngøtnà wa røtshì we yv́ngshìe. Nøngmaq gø kadv́ngbaq wedø røtshàìe ma. Vnvm vchvng rìé, vsvng lvpat taq zitnøt rálnøt nø gvzà vchak we íe. Kàshvdún gvt dvrè nvm we taq nøngmaq shìgùng vsvng rì nø shini mvja ngì, gvtcing rì poq pv̀ng bǿshà nìgø gòng we gv̀msùng nvng dvbéì we lá ngì we gv̀msùng zìyín wá rà. Vrá nø gvt dvrè angpv̀npv̀n kadv́ngpv̀n í we zìyín. Vrá nø gv̀msùng mvnø tiqlòng nø kadv́ngte taq wa nø dvpǿ cun we zìyín wá mvlú nì. Shvrv́n zíshì bø kvt gvtcing taq dvrè angpv̀n mvdvt dø gv̀llv́m rvt gv̀msùng mvrvm kadv́ngte vdè wur taq gv̀llv́m wa we zitnøt paqzí, zìyín gai paqzí nøngmaq taq ràe. Zìyín wàlv́m màzing we vsvng rì nø tiqnǿng mèpvng tiqnǿng angmaqò gvtcing nø té gwaq dø téte dø wá lú nòe. Nøngmaq pv̀n rìí pàwá wá mvlú nì zìyín paqzí lòng taq shaqcà mì rvt íe. Gvt dvrè nvm we taq zitnøt paqzí mvloq rvt íe. Rvwàng pv̀n rì gvt nvm we cing rì pàwá byuknge ma. Zitnøt wa we zìyín wàlv́m lòng taq vnáì rvt vzingì rvt íe. Shagóng bv̀nlì taq dv́ng zitnøt paqzí rà nìnø pvlàcè shvlē taq gø ràe. Shagóng dvpvt nø sháò gǿ yv́ng svng di nø røtshì ràe, shvngøtshì ràe. Wepadø pvlàcè dvpvt gø gvray yv́ng kèní røtshì ràe. Solomon dø zitnøt rálnøt røtshì ràe. Zitnøt wa lòng nø dènǿng tiqnǿng taq ngà vdè nø gvray bv̀nlì taq kadang kèní kadø ku dvzømshìlv́m dvzaqshìlv́m wa nø gvnshì we dvdushì we mvnggá vdá lòng íe. Nøngmaq rvpku nø shvngø̀mré taq mvshám vhoq rì, mvshám vhoq í vsvng rì kaq kadø ku dvzaqshì nø tubùmlv́m, zìrúng taq za we vsvng, tungchø̀m taq nøt mvgø̀r we vsvng kaq kadv́ng yv́ng svng di nø yv̀nglv́m wa we mvnggá vdá ràe. Lún dv́ngte gvray bv̀nlì taq mvngūshì we dvsházā bv̀nlì rì taq mvtūshì nø dvzaqshì kvt ìshøt lúnlv́m vl daqe. Lo, vlēá mì we 2019 nǿng taq Yesuí shø̀ nò we, namaq taqkèní cv́m vtvng gǿ svng èyv̀ngnøng lòng nø ngà kaq dèzømshà we íe wae. Lo í nìnø vlē bǿì we 2019 nǿng taq ngàí nøngmaq raqmí nøngmaq shvngø̀mré rìí yadø í we bv̀nlì rì kadv́ngte wà bǿshà ma. Zitnøt kèní kadv́ngte dvzømshì bǿshà ma. Memàrì svng dvrvt dvròcèrì kaq, zìrúng taq za vsvngrì kaq yv̀ng we, pvlàcè taq shaqcv̀m we vsvngrì kaq nònggùn zi we kadv́ngte wà bǿshà ma. Dvdvmshìlv́m v̄le. Kàngpèí èzíì we rvtø̀ ang nǿng taq ang shvlá angnirì taq zitnøt ní nøngmaqí kapàrì wàìe. Gǿ vrv̀m svng kàngpèí røtlv́m dvtøplv́m angni v̄le. Wervt nøngmaq lvpat angnirì gvrayí zi we zitnøt ní gvcvt vjøn nø kàngpè shóngwv́mshì we bv̀nlì taq zømshì ràe. Wekvt wa ìshøt lúnlv́m í daqe. Wedø í kvt wa nøngmaqò bat angnirì svng lv́ngsháì we í daqe. Wedø lv́ngshálv́m shvgùn zàywà vrūshú pè nø gvray yv́ng kèní røtshì we íe. Nøngmaq bat angnirì svng shagóng bv̀nlì rì taq wa dvbéì kvt nø zitnøt vl we vsvng nø mø̀íshà. Gvray mv́rdv̀ng taq svng dál wa íshàe. Dènila vsvng rì té kaq shø̀n we nø màtangé rvtø̀ mvlú nòe wa kà íe. Yadø wàì kvt nø lv̀ngdø̀m angni kàngpè nvng vhømlv́m í ra kvt nøt cv̀mlv́m shvraqshìlv́m í daqe. Wervt vnvm vchvng rìé, nøngmaqò lvpat angni rì lv́ngshálv́m gvzà vchaknge. Shvngbeí lvpat angni rì svng zitnø tní shvlé laq lú ni pàmvrà.